E sindicato FTA a trece diferente punto padilanti cu nan ta preocupa cune, entre otro situacion di criminalidad cu tin na Aruba. Tin diferente situacionnan ta pasando rond di nos isla. Pero unda cu e sindicato ta kere cu Aruba mester para un rato keto ta unda cu ya caba e mundo baho aki ta drentando dia pa dia mas abou di nos hobennan. Kriminalidat tin rònt mundu, pero kon kada pais ta atendé ku e fenómeno aki ta keda na kada gobièrnu. Sindikato FTA ta preokupá ku dia pa dia hóbennan ta kai den e mundu aki. Na promé lugá nos kier a pone énfasis ariba e asuntu di kriminalidat. Nos a komprendé último ku ta a bini notisia ku un hóben Mi no sa di ki edat, pero en todo kaso un un hoben menor di edat, den e kaso aki, ku arma di kandela na skol. Esei ta mustra na ki nivel e pais ki ta bayendo. Nos ta haya ku sigur pa nos industria turistiko kaminda mayoria di nos trahadornan, den e kaso aki miembro di FTA, ta traha den e sektor hotelero, Anos ta masha preokupá pa e situashon kaminda un situashon sosial ku ta bai for di man, un falta di atenshon pa e kriminalidat ku na su turno ta bai afektá e industria ku nos tur ta dependé di dje. Di parti di FTA nos a trese esaki dilanti pa na vários okashon, nos a sinta ku ministernan konserní, pero lamentablemente keto bai e situashon ta bai manera miéntras nos ta papiando e ta birando pió. FTA ta anhelá ku di bèrdat e situashon di kriminalidat kambia. Ta spera ku realisá ku e situashon aktual no ta esun mihó i ta spera ku pronto e situashon bira diferente. Di bèrdat E rumbo cambia, e situacion bira diferente cu nos trahadornan den sector hotelero por garantisa nan trabou. Nos sa cu tin e situacion di all inclusive tambe ta un punto hopi importante pa atende cune, pero na momento cu nos ta papia cu droga ta wordo bendi na scol, armanan ta drenta manera normal via nos costanan, Uso di arma serka hóben te asta ta oumentando. E esaki mester ta un preokupashon pa kada un di nos. Ohalá, ohalá e prioridat, e fondonan di e ku tin den e presupuesto di pais Aruba wo wòrdu usá mihó pa e pais aki, ku ta entre otro prevení e situashonnan malu ku tini, entre otro e parti sosial ku nos sa un pais ku tin un situashon sosial difísil ta ta un drèmpel na problemanan di kriminalidat. E sindikato ta kere ku gobièrnu no mester laga e situashon bai pa despues lamentá, pero pa tuma akshon awor. Nos a mustra nos interes, nos a mustra nos boluntat pa atendé ku esaki i un biaha mas nos ta pidi ku tuma e situashon aki na serio di parti di nos gobièrnu, di parti di e gremionan ku mas forsa, no solamente na momento ku ta interesá bo direktamente, sino kada un krimen ku tuma lugá òf kada un turista ku bin ménos na e pais aki tin efekto riba kartera i situashon di kada un. Situashon sosial a ta hopi difísil. Ta bon pa e instansianan ku tin e informashon aki, Departamento di Asuntu Sosial, e fundashonnan, duna nan deklarashon. Nos ta pidi nan pa saka sifra, pone sifra riba mesa di e situashon sosial ku ta alarmante. Nos sa ku UNICEF tabata na Aruba, nos sa ku tini aktualmente un kantidat di fundashon ku ta dependé di supsidio di gobièrnu, miéntras ku gobièrnu ta reuniendo pa bini ku un supsidiestelsel nobo. Tin mas atenshon ku nunka, miéntras nos no sa kon bon o kon leu e tur e intentonan ku ta tumando lugá na resultado ta. Pa ATV Kanal Dje Sinku, ami ta Farah Boekhout. Presidente di sindicato FTA ta spera cu gobierno completo lo tene bon cuenta riba e bala cu ta creciendo y atende cu e parti social y husticia mas miho cu ta posibel.